will put my dwelling place among you. Leviticus chapter 26, verse 11. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Harvest His Blessing was written by Karen Pimpo and read by Tony Collier. Leviticus chapter 26, verses 3 through 12. If you follow my decrees and are careful to obey my commands, I will send you rain in its season, and the ground will yield its crops and the trees their fruit. Your threshing will continue until grape harvest, and the grape harvest will continue until planting, and you will eat all the food you want and live in safety in your land. I will grant peace in the land, and you will lie down, and no one will make you afraid. I will remove wild beasts from the land, and the sword will not pass through your country. You will pursue your enemies, and they will fall by the sword before you. Five of you will chase 100, and 100 of you will chase 10,000, and your enemies will fall by the sword before you. I will look on you with favor and make you fruitful and increase your numbers, and I will keep my covenant with you. You will still be eating last year's harvest when you will have to move it out to make room for the new. I will put my dwelling place among you, and I will not abhor you. I will walk among you and be your God, and you will be my people. Harvest His Blessing, written by Karen Pimpo. Alan is a fifth-generation fruit farmer who manages his family's cherry, peach, and apple orchard. Over the years, his family has perfected growing trees with maximum yield. They've carefully planted saplings for the future, put up a deer fence, and invested in special fans that help keep the air warm when frost threatens their crops. Even so, they're never assured of a good harvest. Factors like weather, pollinators, and disease are beyond their control. Yet all of nature is under God's control. He knows we need physical provision like healthy crops, but He encourages us to look even higher to the ultimate good, Himself. The book of Leviticus contains decrees that God gave the Israelites governing everything from sacrifice and worship to relationships and criminal justice. Obeying His direction would lead to blessing, including provision of a bountiful harvest. But disobedience would result in a curse, where their enemies would enjoy the fruit of their labor. More than just plentiful crops, God's blessing included a promise to dwell with His people and look on them with favor. The Israelites messed up again and again. So will we. But we can repent, submit, and turn back again to enjoy the gift of His presence manifested in Jesus and now expressed through the Holy Spirit. Let's pray. Father, we thank you for being the true source of every blessing and for providing not only what we need, but your very presence with us. Teach us to turn back to you whenever we stray, so we may again enjoy the favor and nearness you so generously offer. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what ways are you seeking peace and provision on your own? What does it look like to walk in God's presence and in His ways? A terrekakl el blengur er a Belau er chelecha er a bek el klebesei a mechuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er a Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er a Belau er chelechang a di secherel a laok. Molechib a osengem er a laok e ng tommellau e osecherau. Aika kid a mo teletelel a eanged me a eolt me a daob el Belau er a Tuesday, April 14. Me a bo domes er a dolech. A kot el kekerei el dolech er a elecha el sils a mo er ngii er a 11:20 AM el mo 3.9 feet. E a kot el klou el dolech a mo er ngii er a 4:59 PM el mo 6.9 feet. A ongeru el kekerei el dolech a mo er ngii er a 11:37 PM el mo 3.1 feet. E a ongeru el klou el dolech a mo er ngii er a mechutut er a klukuk er a 5:35 AM el mo 7.2 feet. A ngeltel a sils er a kebesengei a 6:11 PM, e a ngesechel a sils er a tutau er a klukuk a 5:54 AM. A buil er a elecha el kebesengei a 12 el kermerem, me a sechebuil a 3:07 AM. Elecha el sils a mo ikab el kebodel a eanged el mo obengkel a dersta el chull. A deruchellel a eolt a mo bedul a diluches ngebard e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelemoll a ngar er a 2 to 3 feet, e a ngar er a 5 to 6 feet er a bedul a diluches ongos. A Wednesday a mo mesingd el kebodel a eanged el mo obengkel a dersta el chull. A deruchellel a eolt a ngar er a diluches ngebard e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelemoll a ngar er a 2 to 3 feet, e a ngar er a 6 feet er a bedul a diluches ongos. A Thursday a mo ikab el kebodel a eanged, e a bo obengkel a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a ngar er a diluches ngebard e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob e ngar er a 6 to 8 feet a kldediul er a bedul a diluches ongos. A Friday a mo ikab el kebodel a eanged, e ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a mo bedul a ngebard e mo remurt er a 12 to 17 miles per hour. A daob er a ikel chelemoll a ngar er a 2 to 3 feet, e ngar er a 5 to 7 feet er a bedul a diluches. A Saturday a mo ikab el kebodel a eanged, e ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A deruchellel a eolt a mo bedul a diluches ngebard e mo remurt er a 6 to 12 miles per hour. A daob er a ikel chelemoll a ngar er a 2 feet a mekldidiul, e ngar er a 5 to 6 feet er a bedul a diluches. Tia el mulerrenges er ngii a weather forecast el ngar er a obis er a kansok. Me a lomsaul omkedong. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a Koror State Government el kirel a tokubets el ureor er a omengoit el komi er a chelsel a beluu er Oreor el mo muchel er a April 20, 2026 el mo May 1, 2026. Moktek er tia el ureor a mo oldubech e melisiich a tekingel me a urerel a Earth Day er chelecha el rak. Aika el obis a olengit er a rechad er a beluu me lomii a komi er tir el tokuni a komi el dei, bo liliakl me lemereched el mekedmokl a ongetel me a chietel. Mo er ngii a telutk el basio el dolab a komi er kid el mo er ngii er a chelsel aika el hamlet me a rechad a ongtia el oltirakl a teletelel a ureor. Mo outekangel el omekedong er a KSG SWMO er a dengua el 488-8076, me a lechub e ng KSG SCA er a 488-3133, me lengosukau a lengar er ngii a kerim. Kom kmal mesulang. Public announcement. Koror State Government would like to inform residents of Koror that there will be a special waste collection activity commencing on April 20, 2026 to May 1st, 2026. The purpose of this activity is to acknowledge this year's Earth Day efforts in managing and properly disposing of household waste. Residents are kindly urged to separate any metal waste from general household waste for effective collection, transportation, and disposal. In addition, residents are asked to bring their waste to the nearest assigned collection point within your hamlet. You may call KSG SWMO at 488-8076 or KSG SCA at 488-3133 to help assist you in disposing your household waste. Thank you very much. House of Traditional Leaders press release. Oterekeklel a uldedelid el llach me a ulekdubs er a beluu er Oreor. Omelodech, Article 11. Ng diak a kingall er a blai er a klobak er Oreor el di bechachau el ngelakl er a dart me a lluich el klebesei. A odersel a mo beches el mo rubak a kirel mo terrekokl er a chelsel a okolem el klebesei er a uriul er a debes. A blai er a klobak er Oreor, House of Traditional Leaders, a mo merritel e olterrekokl er a uldesuir el kirel a mo sechelirir. Sel lemodars a ngakl el mo rubak el mo er a blai er a klobak, House of Traditional Leaders, e ng ngerechelir el mo merritel er ngii e olterrekokl er a uldesuir er a chelsel a okedei el klebesei. A lsekum a kebliil a oldars er a mo betok er a chimo el ngakl, e diak el sebechir el mo tang a uldesuir me a rengrir el kirel a chimo el ngakl, e seikid e a blai er a klobak er Oreor, House of Traditional Leaders, a obang a mui el klisiich e mongiltii a chimong er aika el ngakl el mlo dars el mo er tir. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Lemalt Ngirailmesang. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai Raphael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, me a Isokelii Augusto Renguul, me a Adelbai Ureor Bernard Ngiraibai, el kmo ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Lemalt Ngirailmesang el ngelekel el mla mo dibus er a delongeled, el Pauline Ina Rivera, el mo er ngii er a April 18, 2026, el Sebadong. Me a le uaisei e a mechesang a mo er ngii er a blil a Reklai Bao Ngirmang el ngar er a Terang er a beluu er a Melekeok, me a beldokel a tuobed er a mortuary er a 6:30 AM er a tutau el mo er a blil ngii me a bechil er a Uai er a Ngerbodel el di mo ultab e mo er a blil a Reklai er a Melekeok e meng meldil mo telia el sils e mo medakl er a odesongel er a Udes er a Ngerkesoaol. Me aki mesubed er a rebek el kim kauchad er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chokai me a Uodelchad Harumi Inamao, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a Mioko Kloulechad me a Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Ngiraimadoiu Severino Ikea me a Dirrengetedong Hinia Uehara, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Kai Trirou me a Florencia Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngiwal aki mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas el Baisa Ngirameong, me a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Esperance Melil me a Sef Melil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai me a Nana Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Me a Isokelii Augusto Renguul me a Pascuana Renguul, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei. Me a Lorenzo Melaitau me a Maria Thomas me a Kabenor Sisko Melaitau, mosubed er a rengalek e mei. Aki dirrek el mesubed er a Francis Titi Termeteet me a Maxi Taima, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed a mo er a Rolmii T. Masayos, mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Ebil Reklai Mitsko Walter me a Olikong Polycarp Basilius, me a Ililau Aaron Basilius, me a Senator Lentcer Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Basilisa Tarkong, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Dirrairebai Salome Kirk, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Mibuk Augustin Mesebeluu, me a Ubul Kodep, me a Clifton Rubasech, mosubed er a rengalek er a Terang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ucheladoko, me te sbadel a rengelekel a Mirair Tellei Belloi, rengelekel a Eangel Ringang, rengelekel a Ngiraucheladoko Ubal Tellei, me a rengelekel a mle Oukerdeu Joseph Fuaikasang Tellei, mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Adelbai Along Tellei, me a Aloisia Belloi, me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Kemerek el Sakarias Siangeldeb, me a Maria Basilius Akitaya, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngirengesechei Lio Suo Ruluked, me a Lolita Ruluked, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Vitalis Basilius, me a Korkas Basilius, me a Ivan Ruluked, me a Bangker Basilius, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Ngeribongel Andres, me a rengelekel, mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Divine Ngirailemesang, me a Colin de Clay Carlson, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Laura Swanson, me a Tres Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. me a Antonio Lomisang, me a Misia Orrukem, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a mle Adelbai Kasuo Asanuma, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Kabenor Sharp Sakuma, me a Sharon Osengko Penland, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngirarisong Siki Kesolei, mo subed er a ruchellem e mei me dekaingeseu, me a Jan Kebou, me a Dora Kebou, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngirusekluk Theodore Oro Ikeda, me a Kelbid Ikeda, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Brutus Bruno, me a Tobel Techur, me a Warren Rekesuk Kumaichi, mo subed er a rengelekel a Robert Kumaichi, me a rengelekel a Felix Kumaichi, me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ayano Baiei, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Tareng Llechel me a Jason Rebelkuul, mo subed er a rengelekel a Aiko e mei me dekaingeseu. Vivian Rivera Adelbai, mo subed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tuloi Brel me a Motol Brel, me a Kiku Brel Kiota, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Raymond Ulechong, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bing Kesasao er a Orib, me a Boyd Sasao, mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngiraimadoiu Hermino Olkeriil, er a Rolmii Ikea, me a Ngirailuches me a Rois, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraledes Lucia Iano, me a Aldrin Tellei, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Allen Takada me a Aileen Pascual, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Ilabeluu Jeffrey Olkeriil, me a Minister Jennifer Olkeriil Orrukem, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Silas Sakuma me a Jan Ongiraket Junior, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ilou Peter Miguel me a Verna Paulis, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Gordon Obeketang me a Kiari Obeketang, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. King Malsol Sam, mo subed er a rebebil er kau e mei. Aki dirrek el mesubed er a Tina Ngiraked me a rengelekem e mei me dechelim e dekaingeseu. Cliver Philibert me a Luisa Kumangai, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Dirraibai Benita Decherong, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Kingsley Antonio me a Klebokel Laiter, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei. Me a Rosario Skilang me a Uchel Felix Minor, mo subed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Rubiang Hiromina Beama, me a Dirrengerkiu Kora Ngirblekuu, me a Dirraurei Obak, me a Sherlyn Madraisau, mo subed er a rengelekel a Mekokil me a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. E kemiu el rokui el mechas me a rokdemaol me a rengalek er a Udes, ak kmal ongtial el kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Lemalt Ngirailemesang el mo er ngii er a April 18, 2026, er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Reklai Rafael Bao Ngirmang. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Ibedul er a Idong el Adolf Temei, Ngiraeteet Nobertiano, me a Obaklechol Peter Napoleon, er a kodellel a Lemalt Ngirailemesang el ngelekel a Francisco Ngirailemesang, me a Pauline Ina Rivera, el mlo smecher er sel March 30, 2026. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sarudei el April 18, 2026, er a tutau el mo er a blil a Reklai Rafael Bao Ngirmang el ngar er a Melekeok e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Rengulbai, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ngardmau, aki mesubed er kau el Dirrengerkebai Paula Holmes, mo subed er a rengelekem. Ngiwal, aki mesubed er kau el Elender Ngirameketii, Dilbtu Ringang Lolch, mo subed er a rengelekiu me a rechedad. Irrai, aki mesubed er a rengalek er a Urebau er a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau Ines Santos, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a Julia Ringang, mo subed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Teres Ililau e olengit, mo subed er a rebebil er kemiu. Oreor, aki mesubed er kau el Iechadribukel Kione Isechal me a Bechekldil, mo subed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Hokkons Baules, Dilwang Amraech Baules, Tmiko Graciano, mo subed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Ngiraeteet el Ngirngeruangel er a Tina me a Kubarei Ngiraikelau, me a rengelekel a Dirrachur Mekoll e olengit, mo subed er a rebek el chedad me a rengalek. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Dilsechelong Gloria Worswick, mo subed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Ngiribkalt me a Ngaisang er a Lilian Uludong, mo subed er a rengelekem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam er a Henry Blesam me a Pascuana Blesam, mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kulialang Rivera, mo subed er a rengelekiu me a rechedad, el dirrek el mesubed er a rengelekel a Jose Rivera, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olkeriil er a Emiko Ngiramerang, me a Tona Sokok, mo subed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Dirturong Hiroko Sugiyama, Rosela Masami, mo subed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Rimuu Dominica Ngoriakl, me a ta er ngii er a Miriam Isechal, me a Mei Medachelim Dekaingeseu. Aki dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, mosubed er a rechedad me a rengalek. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei el mo er a rengelekel a Korei er a Odelchad er a Mellong, Biki Kanai, mosubed er a rebek el chad. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong el Adolf Temei a mo er a rengelekel a Ngeribkal el ngar er a bkul a Tiul, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E ak kmal tokubets el sbedel a Ibedul er a Idong Adolf Temei me a Dilibedul Sabet Rivera a mo er a Rechiungl me a Ebil Rechiungl, e kmal olengit me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Bedengel a Llemalt Ngirailemesang a mo tuobed er a morgue er a tutau el Saturday, April 18, 2026, el mo er a blil a Reklai Rafael Bao Ngirmang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl. Me a le betok a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Ibedul er a Idong Adolf Temei. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, me a Isokelii Augusto Renguul er a blai er a Etumai er a Ngiwal, el mo er a rechedemam el ngar er a bab me a eou el daob me a Oreor el kmo a ta er kid er a Llemalt el Ngirailemesang el ngelekel a Ina Rivera a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el April 18, 2026. Kemeldilel ngka el ta er kid a di mo er ngii er a blil a Reklai er a beluu er a Melekeok State. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er tirka kid el kim kauchad, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Llemalt Ngirailemesang. Me ng Ngchesar aki mesubed er a Ngiroirem Sam Masang me a Uodelchad el Hiroko Hideo, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Oirem, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Keklau aki mesubed er a Obechad er a Ismael Sungino, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngardmau aki mesubed er a Rebedul er a Ked el Renguul Masahiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Ngederong Ulises, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngeremlengui aki mesubed er a Kerete Williams me a rengelekel a Ucheliei er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odar er a Maireng Malsol, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Heinrich Ngoakl, er a Oscar Heinrich me a Sela Heinrich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik aki mesubed er a rengelekel a Joseph Ngoakl, er a Antonia Joseph me a Odrael Mariko Joseph, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Diraingas Masaios er a Delegate Masasinge Rurang, me a Dirretei Koreti Erbai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Katosang Rimirch er a Mario Katosang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirobkal er a Ngiraibai Udui, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Ngirureor Bernard Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Melil er a Olive me a Prosefin Melil, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me a Ngiraderbei a Sabo Boltedaob, mei me dekaingeseu. Me a Isokelii Augusto Renguul me a Pascuana Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Boltedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Deborah Wali, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Carson Silil, me a Odal er a Anabeli, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Temol Teor, a Legislator Manasseh Temol, Yosia Kubari, Nathan Temol, Ari Temol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. A dirrek el subed a mo er a rengelekel a Ana Timarong, er a Ronald Timarong, me a Mariseri Timarong, Chandek Timarong, Asaria Timarong, me a Rolmii Masaios, me a rengelekel a Keptot, er a Hiob Keptot, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Bandemar Ngoakl, er a Kerai Kamsekchin, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek, rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong me a Odal er a Rod Asmus, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a rengelekel a Pedro Ngoakl, er a Veronica Pedro me a Ucheliou Calvin, me a Aderdei Pedro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a Magdalena Kiorung, me a rengelekel a Aisling Ngoakl, me a Eleanor Doser, Germain Kitalong, Clint Kitalong, me a Joyce Kiorung Morgan, mei me dekaingeseu. Me a Heidi Yo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Augustin Masaios, me a Mudelong Salvador Tellames, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Ngirobkal Nelson Masang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall me a kemeldiil. Osisiu el subed er a kodall me a kemeldiil a loltobed er ngii a Rdialul Alons Kiota, Buik Rechuld Smaider Dang, Ilapsis Vincent Ito, me a Ngirailals Sixtus Belloi, el mesubed el kirel a secherel me a kemeldilel a ta er kid er a Ultirakl Utirai Augustin Simeon. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a April 1, 2026, el mle ongedei el ureor, me a bedengel a ngar er a morgue. E mlo moterekokl er se er a meeting el mla er ngii er a April 7, 2026, el mo mengemeldiil er a April 17, 2026, el ongeim el ureor. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a Ked Center er a beluu er a Irrai. Me ng mo tuobed er a morgue er sel tutau er a 7 A.M., 7 el klok, el merael el mo tuab er a ikelesia er a Chanel el ngar er a Irrai, me ng mo er ngii a misang er ngii el mo merek, e merolung el mo er a Ked Center, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a Itirong el ngar er a Ordomel er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu, me a remo sebechir, moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul, e desmesmechii ngika el ta er kid, el kuk mlo temel el mokedong er a Rubak el Dios, el mo er a kemanget el ulengull. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Barrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Barrak, Bares Edesomel Ngirakesau, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Murphy Wasisang, me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Chol aki mesubed er a mle Dirrasirs Kliu Yuri, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a Ngirngetkebui Hiob Bekurrou, me mosubed er a rengelekel a Kerterut Bekurrou, me a rengelekel a Idechong Wasai, me a rengelekel a Tomasa Mersai, me a rengelekel a Gabriel Renguul, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Melekeok aki mesubed er a Ruluked Marcelo Ngirkelau, me mosubed er a rengelekel a mle Ruluked Johannes Ngirakesau, er a Dirraiterir Miriam Augusto, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai, er a Rosemary M. Olkeriil, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbochel Tekla Kodeb, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Uodel Chad er a Kebou, Tosko Sebalt, er a Diliik Rebecca Ngirmechaet, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetkebui Uchel Mekreos, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Ngirauchuladok Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei, me a rebebil er tir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hideo Euatel, me a rengelekel a Ngiruosech. Me a rengelekel a Ongelungel, er a Teo Joshua, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Kolas, me a Redebangel Verano Ngirkelau, me mosubed er a rebebil er kemiu. Me a Rebad Robam Emesiochel, me a Diltebrak Margaret Emesiochel, me a rebebil er kemiu. Me a Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngersuul aki olengit er a Obakeremechuu Sydney Eichi, me a Dirrekeuis Marcelina Kenti, me le mei a rengelekel a Itelmong Kebui, me kim chachelim er tia el chelebuul. Me aki olengit er kau el Petrus Itelmong, me a Senator Rechebkau Secilil Eldebechel, me mosubed er a rebek el ngalek, me a rengalek er a Ngiralmuut, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a Dil Clarissa Ito Ngerdang, me a rebebil er ngii, Dil Mur Lukas Isechal, me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Dil Isikl, er a Yohana, me a Dorcas Ngiruchelbad, rengelekel a Troli Ngiralmau, rengelekel a Irikl Teriong, me a former President Johnson Toribiong, me a ruchellel, me a rebebil er ngii, rengelekel a Franz Belloi, rengelekel a Kalistus Belloi, rengelekel a Adelina P. Rechesengel, er a Ann Land, rengelekel a Doctor Anthony Belloi, er a Kevin Belloi, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Isidoro Belloi, me a rengelekel a Benita P. Merur, rengelekel a Osiro Master, rengelekel a Ongelungel Ngirdengoll, rengelekel a Matiau Master, er a Kukumai, me a rebebil er ngii, rengelekel a Daniel Simeon, er a Dirradai Uai Diskebong, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Augustin Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Moses Asuma, me a rengelekel a Dengir Wasisang, me a rengelekel a Rigel Masahiro, me a rebebil er tir, me me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmechau, er a Ebil er a Irikl Sadaria Tkoel, me a Odal er a Iaoch Rdechor Tkoel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. Ngardmau a ki mesubed er a Charbedul er a Teblak Marino Thomas, me a Ongeim Ngirakesau Renguul, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad er a Teblak e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Obechad Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed e olengit er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrangeldechel Korang Ngireblekuu, er a blai er a Etet, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchemiangel a ki mesubed er a Ngirmir Basio Kiota, me a Omelsemir Naomi B. Ueki, me mosubed er a rechedad er a Imeduu, el ngelekel a Telbong, me a rengelekel a mle Idolodaol Cheriich, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Uchel Pasiano Kitalong, me a Uadil Uaisang Sekool, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el tokubets el mesubed er a Melachelbeluu Nathan Yusi, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Uodelchad er a Urebau Ines Santos, me a Ngiramuai Adelino Santos, e olengit me mosubed er a rengelekel a Santos Ngodrii, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, e olengit me mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ingereklii Emiliano er a Elias, Salvador, me a Joen Philibert, me a rebebil er tir. Mechong Otiui, me a rebebil er ngii. Dirraprak Elisita Morei, me a Ngirasuch Kerek Ngirmang, me a rebebil er tir. Doctor Ngiraisau Mekoll, me a rebebil er ngii. Aki Uldekel Maech, me a rebebil er ngii. Milang Eberdong, Rose Kiota, me a rengelekel a Brereng Stella Kiota. Rengelekel a Ingerekl Lekeok, me a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Iora Demei, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Dirrakelau, er a Oldiais Ngiraikelau, me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a Ngiraitei Norbert Yano, me a Tmiku Grace Yano, mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang a ki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, me mosubed er a rengelekel a Meu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek, me a rechedad er Odilang, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me a rengelekel a Techelul Obakerakelau. E olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, me di dekaiuesing er sel sils er a kemeldiil el April 17, 2026, el ongeim el ureor, Friday el sils. Tia el kemeldiil a mo er a Ked Center er a beluu er a Irrai. Subed er a kemeldilel a Filiander Ultirakl Utirai Augustin. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Olikor Kesoaol Doctor Stevenson Kuartei, Mial Pascasio Oiterong, me a Sechesuch Dibard Teuid el kmo a ta er kid er a Filiander Ultirakl Utirai Augustin a mlo smecher er se er a Wednesday, April 1, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldilel el di mo er ngii er a Airai Ked Center er a Friday, April 17, 2026, e mo melakl er a Itirong er a Ordomel er a Irrai. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou. Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Dilikleb and Mary Solang Francisco, er a blai er a Uchelkumer, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, er a blai er a Ingeaol, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omeruu Rumong, rengelekel a Ngirairomel Rumong, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Sylvester Rumong, rengelekel a Obak Rumong, me a rengelekel a Ioul Rumong, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Ngerkesoaol, er a blai er a Ngermellong me a Iuesei, e aki mesubed er a Chuodelchad Fidela Modechel, mosubed er a rengelekel a Selau Orenguul, rengelekel a mle Chuodelchad Mechelbang Fritz, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Oiterong Ocheraol, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Markungael Ocheraol, me a rengelekel a mle Dirratechemding Ngirur Rebluud. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mial Ngiraingas Oiterong, me mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a rengelekel a Ngiraibuuch, rengelekel a Bemert Obak, rengelekel a Dembert Obak, rengelekel a Benjamin Obak, rengelekel a Urim Obak, rengelekel a Tamae Obak, me a rengelekel a Temol, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Ngerusar er a blai er a Ibau, e aki mesubed er a Dilsechesuch Chungiko Renguul Isao, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rebechall Takeo Ngirmekur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, a bo lsebechemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Masasiro Siksei, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngetkib a ki mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, me a chuodel chad er a Mellong Victoria Kanai, me mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Deborah Chelibosang, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Betok a mechesang e klou a tereter, me tirke el mo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a re mo diak el sebechir, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak lobengked el rokui. Signed, Olikor Kesoaol Stevenson Kuartei, Mial Pascasio Oiterong, Sechesuch Dibard Teuid. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Spis Valentino Ngirkiklang, Buik Spis Sherman Daniel, Ultirakl Ruluked Daniel, Rechelulk Ringang Metes, Uodelchad Takako Ruluked, Kikuie Ngirngesang, Sieko Daniel, me a Paulina Remengesau, el mo er a rechedal a telungalek er a Chesel el okiu a ongalek, telungalek me a kebliil el kmo a ochelled e ngeleked er a Philiander Ultirakl Utirai Augustin, el ngelekel a Dembert Obak, a mlo smecher er se er a April 1st, 2026. A kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, April 17, 2026. A kemeldiil a mo er ngii er a Ked Center el ngar er a beluu er a Ordomel er a Irrai. Me a Ngcheangel er a kebliil er a Milong, e aki mesubed er kau el Spis Owens Otei, me a chuodelchad er a Milong Mitsko Rafael er tia el chelebuul, e olengit me msbedeterir a remededaes el chedad me a rengalek me le mei me kim chelim. Ngerchelong a ki mesubed er kau el Rubasech Subediang Ubedei er tia el chelebuul, e olengit me msbedeterir a remededaes el bebil er kid me le mei me kim chelim. Ngchesar er a kebliil er a Delkong, e aki mesubed er kau el Remengesong Kerai Mariur, me a chuodelchad er tia el chelebuul, e olengit me mosubed er a rechedad me le mei me kim chelim e kim kaingeseu. Dirrek el Ngchesar, e aki olengit er a rengelekel a Ngirkuteling, me mkasbesubed er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Spis Sochai, er a Proi Daisang Rekemesik, me a Lali Ikluk, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saridel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiralmau, er a Dirremeu Anne Mary Adeaoch, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Te dirrek er a respadel a rengelekel a Limei, er a chuodelchad Takako Ruluked, Dirrekelbai Rose Joseph, me a Raymond Tesei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ukong, a ki mesubed er a rengelekel a Bemert, rengelekel a Dembert, rengelekel a Johan, rengelekel a Urimech, rengelekel a mle Ultirakl Benjamin, me a rengelekel a Bodech, me mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Chelngoi, e ng sbadel a rengelekel a Eulaliang Metes, er a Kikuie Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, rengelekel a Kukong Mimong, er a Ngiratoluk Hayden Kerradel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Meluat, e aki mesubed er a Sanrei, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel Ocheraol, e aki mesubed er kau el Sebangiol Sakuma, Ariel Rengulbai, me a Pilar Wong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ediloi, e aki mesubed er a Aiko Riumd, me a rengelekel a mle chuodelchad er a Chesel, Teruie Daniel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bekiar, e aki mesubed er a Paulina Remengesau, Delina R. Kebekol, me a Serenade Mereb, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Uchob, e aki mesubed er a Spis Valentino Ngirkiklang, Sieko Daniel, Kliu Kangich, me a Medalarak Ngirkiklang, me mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lali, e aki mesubed er kau el Pascuana Sungino, Fidencia Tangelbad, Roland Tangelbad, me a Charles Tangelbad, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngiramengerngei er a Helena Royce Yoichi Arurang, me a Westmoreland Yoichi, me a omededaes er sel sils e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, me a Ebil Edil er tia el chelebuul, e olengit me mosubed er a rengalek er a Chesebong e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, el dimlak el tobed a ngklir er tia el subed, e modengei el kmo kede kauchad el okiu a telungalek er a Chesel, e kom dirrek el longtiall el kasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ochelled e ngeleked er a Filiander Utirakl Utirai Augustin. Kom kmal mesulang, e a Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Spis Valentino Ngirkiklang. Subed er a kemeldiil er a Filiander Ultirakl Utirai Augustin. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, Ucherchuar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, Keltnguul Rechebei Udui Umang, Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol, el kmo a ta er kid er a Filiander Ultirakl Utirai Augustin, el ngelekel a Dembert a mlo smecher, e a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeim el ureor el 17 el kebesengil chelecha el ongeua el buil, Friday, April 17, 2026. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a tutau e mo er a ikelesia er a Katolik er a Irrai, e a uriul er a ikelesia e ng mo er a Ked Center er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb e mo er a Ked el mo medakl. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a kebliil er a Delkong, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, Dirrametauii el Telatk Madrangchar me a rebebil er kau, Seberong el Chai Raymond me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Iskang me a rebebil er kau, Maria Asuncion Eldesel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Aet Temong, dirrek el mesubed er a Tet Singich Sato, Sadao Riungel, me a Iechad er a Ding Abraham Osima, me mosubed er a rechedad er a blai Echur, er a rengelekel a Merraoch. Ngkeklau Ngaraard, e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Obduila Malsol, mosubed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Hana Ingais Manahan, me mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a Basilia Temael Ucherrengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Delegate Elender Ngirameketii, Wanda N. Timarong, Linda N. Melaitau, Valeria N. Tellei, Melekeok, Ikuko Oktol, me a Ngerbai Boisek Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngchesar, Kemerekl Sakarias Siangeldeb, Dwayne Hideo, Doctor Jay Lingan, Dominic Tamarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Ertung Elisa Watanabe, Norma Etibek, me a Emilda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obakeremechuu Sydney Eichi me a rebebil er kau. Irrai, aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smosong Martha Iechad, me a Dirremeu Ann Mary Ediaoch, me mosubed er a rechedad er a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, me mosubed er a rechedad er a Ongalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch er Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, me mosubed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Belelas, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor, Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau me a rengelekem, er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech Rechebei, er a Dirrarur Nglodech Rechebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Vernice Rechebei, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau. Ebil er a Rois Mihaina Tamarsel Kodeb, me a rebebil er kau. Ngelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda me a rebebil er kau. Mercy Mariur Bitelaol me a rebebil er kau. Lily Oilouch, kau me a rebebil er kau. Damiana N. Ngiratecheboet me a rebebil er kau. Julia Oib me a rebebil er kau. Daria Brel Meteolechol me a rebebil er kau. Ulang Demei me a rebebil er kau. Rengelekel a Benged Secheuas, er a Uodelchad Sandy Secheuas Lazarus, me a Remeliik Uchel Secheuas, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Madrachebechab Debedebek Mongami, me a Dorin M. Ongelungel, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, rengelekel a Iob Ililau, er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a rebebil er kau me a rengalek. Rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong me a rebebil er kau. Rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Losau Odaol, me a Carla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Merlin Basilius, Umai Basilius Isida, Cliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Kel, Marigo Thomas, me a rebebil er kau, me a rengalek, Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Umiich Sengebau, me a ruchelliu, Sukrad Sebal me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui me a rebebil er kau, Saturnino Teuid me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, kau me a Rechuld Reynold Oilouch, me a ruchelliu, John Kebou, Felix Olkeriil Minor me a rebebil er kau, er a rengelekel a Olkeriil, Billy Naruo, Bruce Ngirkutling, Spis Gordon, Isau Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, Denisio Mariur, Samuel Ldesel, Silverius Besong, Benito Thomas me a rebebil er kau me a rengalek, Henry Belesam me a ruchellem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obasech a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di bo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mo diak el sebechir el mo er tia el kemeldiil, a sebechir el di ngmai a ulengesurir el mo msa er a Remengesong Kerai Mariur me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang. Remengesong Kerai Mariur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert. He will leave office. I'm Lisa Lacera. California Democrat Eric Swalwell says he will resign from Congress after allegations of sexual assault. Congressman Eric Swalwell has been accused of sexual misconduct by four women. Allegations include one former staffer who says he sexually assaulted her on two occasions. The 45-year-old Democrat has repeatedly denied these claims. Last night, he made the announcement on X suspending his campaign, writing, quote, "To my family, staff, friends, and supporters, I am deeply sorry for mistakes in judgment I've made in my past." Fox's Alex Hogan in Washington. The House Ethics Committee was set to begin investigating the allegations against Swalwell. He dropped his bid for governor yesterday. The U.S. military stopping traffic at Iranian ports after talks with Tehran failed this weekend, but President Trump says a deal is still possible. U.S. warships are now enforcing a blockade of Iranian ports, not allowing vessels in or out, adding pressure on Iran to reopen the Strait of Hormuz. We can't let a country blackmail or extort the world, 'cause that's what they're doing. They're really blackmailing the world. We're not gonna let that happen. President Trump ordered the blockade following direct talks with Iran and Pakistan over the weekend that failed to produce a permanent ceasefire. Iran is doing absolutely no business, and we're gonna keep it that way very easily. Iran is threatening to target ports of U.S.-aligned nations along the Persian Gulf and Gulf of Oman unless the U.S. ends its blockade. Fox's Jared Halpern at the White House. The USS George H.W. Bush carrier strike group is on its way to the Middle East, but Fox News is told is going around the African continent to avoid any attacks by Houthis in the Red Sea. President Trump says he will not apologize to Pope Leo XIV after criticizing Leo's opposition to the conflict in Iran. The president lashed out at Leo last night. Leo said the Vatican's opposition to war are rooted in the gospel. America's listening to Fox News. The teen stepbrother of an 18-year-old found dead on a cruise ship has had charges against him upgraded. Federal prosecutors in Florida are now charging a 16-year-old boy as an adult in the killing of 18-year-old Anna Kepner aboard a cruise ship last November. Kepner's body was found under a bed by housekeeping staff aboard the Carnival Horizon. The teen suspect, identified by the U.S. Justice Department by the initials T.H., is Kepner's stepbrother. He's accused of both sexually assaulting Kepner and choking her to death. The teen was initially charged as a juvenile, but will now face a life sentence. In Miami, Eben Brown, Fox News. The Trump administration says a rainbow flag will resume flying on a federal flagpole at the Stonewall National Monument in New York City, reversing course after removing it in February. The Interior Department revealed the decision in court papers as it agreed to settle a lawsuit filed by the LGBTQ plus and historic preservation groups who sought to block the removal. A judge must still approve the deal. A social media gaming company adding more guardrails after complaints it hasn't been doing enough to protect children. Roblox is expanding its child safety systems starting in June. We're doing this well in advance of any requirements by law. Roblox co-founder and CEO Dave Baszucki tells Fox and Friends Roblox Kids is aimed at younger children, and Roblox Select is for users aged 9 to 15. Everyone on our platform, once they age check, We'll put them in the appropriate account, including kids accounts, select accounts, or 16 and up accounts, and align content with the appropriate age. Users' ages are determined using facial analysis. Fox's Ginny Casola. Wall Street, the Dow gained 301, the Nasdaq up 280. I'm Lisa Lacera. This is Fox News.